This is Emakaya Podcast. Ndizibulisele nditsho ndithi nyaka omtsha njengoba inyanga yethu thina ma-Afrika iyinyanga yokuqala kuthi. Elam igama ndingumphumzi Nzuzo, ndilivula ndlela, ndilivela tanci. Ndiziinkomo zoQwathi, ndiziinkomo zoRhudulu, ndiziinkomo zoDlamini. Namhlanje andihlelanga ndodwa. Bawubhele, mandikwamkele ndikubulise. Kunjani Bawubhele? Ndiyaphila tata Khondo, kuhle kunjani kuni? Kuhle nakuthi. Ndicela ukunika ithuba Bawubhele uzazise ngokwakho kubabukeli bethu nabalandeli bethu. Masicamagushe tata. Cama. Ndicamagushe kuqala, igama lam ndinguSimphiwe Jodwana. Ndizalelwe kwindawo yaseKhubuzi apha kwesithili saseCumakala. Ndikhuliswa kumzi waseMabheleni kwaMatomela. Ndingubhele, ndingulanga uKhuboni, uKombashi, uNqale kuQonda uManywa. Ndizalwa umama ongumRhatele, intombi yakwaMahlakahlaka, umhlaba waseNgqushwa. Tata ondizalayo ngumCirha wakwaTiko eTshapu, kodwa loo nto ukutya kwabantukwazi, amabhele ukutya kwabantukwaziyo. Ndime ngolo hlobo. Ume ngolo hlobo. Sithe encokweni zethu wancokola ngoba uthe wabizwa useKapa ngabantu bakowenu. Kasinabisele Bawubhele. Amapho tata, mandiqale kena ndiyabulela. Kuye kwathi ke njengamntu bendiseKapa ndisebenza kumzi owenza umboniso bhanyabhanya. Iikhampani ezimbini endiye ndazisebenzela, kuthiwa ikhampani ekuthiwa nguFilm Africa noMoonlight. Kanti mna ndisebenza ndizimisele kule minyaka iyi-22 idluleyo. Abantu abakhulu banecebo ngam. Kuthe ngo-2016 ndisendlini ndathonga kusithiwa kum mandigoduke ngoba zintathu into endithunywa zona. Eyokuqala, ikakumkani oyintsi intloko yakhe, umzimba wayo ongenamntu. Okwesibini, intaba kaNdoda ayihoywanga, kuqhuba impungutya, iinkomo ziyaqhuba khona. Kulaa mhlaba kuqoboqobo kuZabheyi. Okokugqibela, kwezi zikolo zivalwayo ezilalini ngurhulumente ngenxa yabantwana ukuthi bashota, kwamaxhegwazana la enza amakhukhu, enza intamo, asele ekhulile. Ngabo bantu kwezi zikolo njengabantu bezikufutshane kubo bafundisa abantu khona ukuze isiXhosa sethu singalahleki. Kuba namhlanje xa uzakwenzela umntana imbeleko, ngondisekude funeka into yokhangela umntu oseQonce. Kanti ngokudala ibiyinto uba namphina umntu afumaneke kufutshane ukwenza loo nto. Okunye kufuneka uqeshe imoto uphinde ukhuphe imali ezinkulu. Kwanyanzeleka uba kuvela loo nto ndababa utshitshiliza, kubonakala into ziyonakala. Ndathulwa ndisemotweni enyanga ndabona ukuthi aqinisekile uba mandigoduke, ndabe ndiyagoduka. Amapho tata. Ndithe ndawufika ke ngoku. Ndithe ndizawufika apha eCumakala ke ngoku ndalibala uba bendithunyiwe ndenze ezam. Ndaqhubekeka ndithengisa isanti ndiyikha eJoyce. Kukho itrakhi enentloko eyiyelo endandiyisebenzisa. Loo trakhi ndathi ndikhweza phezu komlambo yazika amaviri onke, ndagqiba iveki ndilapho. Ndathi xa kweli suku lokuqala ndilapho, bathi bona bandifukamisa ngoba bayazi uba andizuba namntu wondifukamisa ukuba kaloku ndindedwa. Awunanto. Yes, andinanto. So ke ngoku kwala ngosuku lwesihlanu ndancedwa ngabafana kumasipala, bandikhupha apho ngegandaganda. Emveni koko ke ngoku ndabekwa uba heyi, akhe ndilande apho bekuthiwa ndiye khona. Amapho tata. Bazofika ixesha ke ngoloba njengoba ndikhona nje ndamane ndithoba uba mandide ndizame indlela uba ndayotsho kwaSport. Ndancedwa ngusisi kuthiwa nguAyanda. Loo sisi soze ndimlibale, nguAyanda Ncwabe, owathi kwangoko wazama ukundidibanisa noNkosi uZamenkululeko Sigcawu. Ekundidibaniseni kwakhe noNkululeko uNkosi Sigcawu ngefowuni, wamkhulela uNkosi uZamenkululeko Sigcawu uba makazame kangangoko into yoba andinike inambari yakhe la angayinikisiyo. Ndenza indlela, ndazijuba ndaya kuye sadibana eMonti eBacon Bay Plaza. Ndamchazela le nto ndiyithunyweyo. Wathi ke nguzawuzama uba ayidlulise kwinto yekomkhulu. Amafutshane koko ndilindile kuye. Kwiiveki ezimbini ezidlulileyo
ndiye ndabuyela kwiDepartment of Sport apha eQonce kwisebe lezigcisa nezemidlalo nenkcubeko. Ngekuthamsanqa ekufikeni kwam ukuba ndizama ulandelela kuSisi Ayanda, ndafika utata ophethe phaya, utata uxabiso, utata ulanduka uMayekiso, wandamkela oku kokuba ingathi ngumntu owakhe wandibona, wandidibanisa nomnxeba noNkosi uMaqoma. Wabe kuNkosi uMaqoma ekubeni ndidibene umnxeba naye, wathi wandinika inambari yakhe, ndazama uba ndizamfowunela ngoLwesihlanu weveki ephelileyo. Ndiye ke ngoku phaa kuye eBhotwe apha eThembeni emveni kwase-police station Camagu, kwaQhaza. Ndaya kuye wandidibanisa ke nenkosi, ndabachazela into endiyinileyo. Bathi ke ngoku ngaloo mazwi bandikhulele, bazawuzama bathethe nabanye bandiphulele into yoba into funeka ndiyenzile kwinto abakandoda ndiyenze, kungakho nto izandiphazamisa. Ndiyabulela kakhulu ke ngaloo nto bayenzileyo kuba iye yawukhulula umoya wam ebunzimeni ebendisoloko ndikubo. Nangoku ke uMntakaNzuzo kwenzekile uba sibe siyadibana, ndizimisele, andiqhwanyazi, ndizimisele kangangoko into yoba mandenze into yoba kwenzeke into yoba iqhubekeke le nto yakumntu abakandoda khona ukuze ndizokhululeka apha emoyeni wam. Kancinci nje Camagu Bawuphele, kancinci nje ubungasinabisela. Umzekelo, mna andiyazi into abakandoda uba yintoni kanye into abakandoda, kwakusenzeka ntoni phaa kumntu nje ofana nam ongayaziyo nakula ma-2000. Ungacacisela uthini Bawuphele? Camagush, ndibulele tata. MntakaNzuzo, ngethamsanqa ndiyawuthanda lo mbuzo wakho ngoba mna khange ndikhulele kumhlaba waseSisekayo, ndingakhulelanga nakuphesha kwencipha. Ndikhulele kulo mhlaba weRiphabhlikhi yaseCumakala. Kodwa ebuntwaneni bam ndandibava ootatomkhulu, ingakumbi utatomkhulu wam uDouglas ongasekhoyo, Matomela iPele, eli landenza lo mntu ndinguye. Namhlanje ndikwazi ukuthi ndindoda, yiloo ndoda yaseMapheleni ongutatomkhulu kum. Kwakukho iingoma ebabezicula kuthiwe uthando, uthando lwasesisekayo siwafihlile amathambo kaMaqoma, siwafihlele kwintaba kandoda. Loo nto andiyazi uba loo ngoma yenza into yoba ndiyithande. Ngoku ekukhuleni kwam iyabuya ingqondo into yoba le nto abakandoda namhlanje ndithunywa nguye, yiloo ngoma ndandiyiva ngezo mini ngexesha lesiniphu, ekuthi kwakukho amapolisa ayesithi xa bedibene ngezomzabalazo besithi bengubangupoqo bona ngelo xesha. Amapolisa xa ngena kuculwe ingoma yecawe, athi xa ngena noba bebiziwe ngoNgcothoza into yoba badibene ngezombangazwe, kuthi kwawufika kuthiwa abantu badibene ngezecawe, kanti ngelo xesha bagquba umkhondo lo bangawo. So ndizama ukuthi ke umntu ongayaziyo kwintaba kandoda kulapho utata ongasekho uTshawe, uLL Sebe, wayexhonxa umntu omnyama. Iindawo ekwakuthiwa xa kudityeneyo kuphuma ibhasi, kukweli lomdibaniso lonke khona ukuze abantu boobhiyoza bazazi uba bangoobani na, bangalahleki. Ngoba nangoku yawuthi yawuphela loo nto abantu balahleka uba ngoobani. Ndikhumbula ngelo xesha ebuntwaneni bam athi ethetha athi uyacela makubekho isidlo esinye kumsisekayo ngosuku. Namhlanje kwixesha esiphila kulo akukho nesi sinye isidlo, kuphela inyanga abantu bengadlanga. Nangoku kule ndawo ndikuyo xa ndiphosa amehlo ngaphetsheya phaa kukho abantwana babantu abahlala apha etiphini, kanti ngelaa xesha kwakungekho mntu uhlala etiphini, abantu babenamakhaya. Camagush. Hayi, asiyigqibelisanga uncokola, asiyigqibelisanga. Intle kakhulu le mbali siyivayo ngendaba kandoda, kangangoba sizawuke sikhenkethe indaba kandoda siyoyibona, sinyathele sihamba nawe Bawuphele. Kunjalo kanye nathi, ngoba ke ngethamsanqa uNkosi uMaqoma utshilo wathi hayi, kulungile ngoba uyafuna ngandlela zonke abantu abafuna into yoba laa ndawo mayivuseleleke. Kunjalo nasi. Masicamagushe, sibulele neli thuba ndilifumeneyo
angamanyanga kuwethu angasipha amandla sibheke phambili ngoyini sibambane ecamakhusha kanjalo cama bekhosi bele camakhusha Kaya lamli we sunda